Bon nochi, bon nochi. Welcome back na Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos programa Chasing Health ta focus riba cuido y servicio aki na Aruba y tur episode nos tin diferente tema cu nos ta conversa cu profesionalnan den e area di salud, educacion tambe y comparti informacion, concientisa e comunidad di Aruba. Awe mi ta contento di tin cara na nobo riba nos podcast. Nos tin Swinda y Giovanni. Bon bini na Chasing Health. Bon bini. Si, awe nos ta papia di e programa Skol Saludabel. Mi sa ku tin algun mayor por ta sa kiko Skol Saludabel ta, pa esunnan ku no sa kiko esaki ta, nos tin Swinda ku Giovanni ta bai kompartí un tiki di e kon esaki a kuminsá. Dus mi ta laga Swinda introdusí Swinda su mes promé. Bon nochi tur hende ku ta skuchando. Mi nòmber ta Swinda Dumfries. Mi ta trahando na Directie Volksgezondheid Seccion Jeugdgezondheidszorg y den e cuadro di School Saludabel Aruba mi ta e actualmente e voorzitter y tambe mi ta e coordinador di e team di gezonde schooladviseurs cu mas ora mi lo splica kico nan ta cu ta eigenlijk traha riba e implementacion di School Saludabel e programa di School Saludabel den e school. Ah, great. Y Giovanni? Bon nochi, contento di t'ey. Ami ta Giovanni Locadia, mi ta docente di Movishon Salud, mi ta trahando actualmente na un speciaal onderwijs. Y pa cu e parti di school saludabel, mi ta forma parti di e gezonde school adviseur, anto cual cu nos ta yama GSA, dus mi ta forma parti di e grupo enanan den school saludabel. Oh, tremendo. Y e school saludabel no ta un cu a bini out of nowhere, ta algo cu e ta evidence based, sa cu esaki ta wordo implementa na otro partinan di mundo tambe, pero den contexto di Aruba con esaki a cuminsa? Bueno, e nace den 2011, dies asina, un onderzoek, bo sa pa wak oke con e estado di salud ta di e muchanan. Anto den e cuadro ei nan a ripara cu ta tin basta muchanan sobrepeso y tambe e parti psicosocial, no? So awor cu nos ta papia nos ta riba e parti di mental health. Y a base di esei e dos ministerionan di onderwijs cu volksgezondheid, tempo ei Dowers cu Visser, a bin den un samenwerkingsverband pa bin cu un programa integral, no? Dus asina pa pak aan e e aspectonan di salud cu por afecta e salud di muchanan. Anto e programa ei a bin tambe di World Health Organization, anto caminda cu eigenlijk salud ta worde integra den educacion. Anto ora cu muchanan juist ta, ban bisa, bo ta inverti den e salud di muchanan, nan por produci mas, nan por siña mas y riba un manera integral, structural y tambe e ta tambe un parti cu ta duradero, cu tur dia bo ta duna aandacht y atencion na salud. Y asina el a bin cu nos a cuminsa cu e implementacion di un strategisch beleidsplan y asina implementatie di un stuurgroep, anto asina el a cana bay cu un pilot fase prome cu cinco scol pa wak con e ta fit den scolnan y con nan ta experiencia esey, anto y eynan a bin tambe Ku nos a kuminsá ku e training di e gezonde schooladviseursnan ku ta bai ègt ta bezig ku e implementashon, ehekutashon di e programa aki na skolnan. I asina a bin mas skol i ya ayera nos a por a firma un konstelashon nobo di un nashonale stuurgroep, un struktura nobo kaminda ku kon henter e programa kinan ta wòrdu ya gewaarborgd i ehekutá. Y esey ta e, e ta un programa cu eigenlijk caminda cu e ta bini di Ministerio di Salud Publico, pero tambe en conexion cu e tres, dos otro ministerionan, ta Ministerio di Educacion y tambe di Social. Paso, ya, e ta un algo holistico, no? Salud no ta solamente come, bebe, hopi hende ta pensa esey, pero e ta parti emocional, social, fisico, mental, tur. Tur ta en konekshon ku otro pa asina e muchanan por produsí mas mihó. Anto, aspektonan ku por influensiá ta e parti di enseñansa, dus un un veilige schoolklimaat ku tambe por yuda e muchanan por produsí, e parti soshal aspekto, soshale omgeving, e oudersnan, e leerkrachtennan, e skol, e bario, tur kos ta yuda den un programa asina pa asina e muchanan kina nan salud por ta. Mas positivo, mas positivo ku ta posibel. Sí. I ora a bin introdusí eigenlijk e programa Skol Saludabel, mi ta imagina ku e skolnan ku a wòrdu gekozen pa e pilot, nan pa nan ta ya un eigenlijk un honor pa ta parti di algu ku lo por impaktá e studentenan. Pero ora ku bo tin ku bai hasi algu asina, bo mester di kolaborashon di e skol, e schoolbestuurnan tambe. Kon e mayornan eigenlijk a tuma esaki over? Bueno, nos eksperensia tambe di e onderzoekennan ku nos a hasi na skolnan i tambe nos ta involukrá souiso e muchanan, no ta muchanan so, pero e maestronan tambe ata e mayornan. Anto ora ku bo tin kombersashon ku mayornan di e skolnan kaminda ku nos ta bin, nan haya un programa hopi bon pasobra eigenlijk Bo tin ku wak daha ku eigenlijk nos tur tin un meta komun. Nos kier pa tur mucha aki na Aruba sea un profeshonal, sea un maestro, sea un mayor, un edukador, tur hende kier pa e muchanan aki na Aruba krese bon. No matter kon, pero nan kier lo mehor pa e muchanan. I e meta komun ei Nos tur tin. Anto kon nos ta bai yega na esei? Esei ta un aspekto ku ta misa bo ta bai invertí den e salud i bienestar di muchanan riba un manera mas integral. Kaminda ku bo no ta traha ku muchanan so, pero tambe e maestronan i tambe e e stakeholdersnan i tambe e mayornan. Sigur. I mi ta kere tambe pa e GSA boso ta traha ègt den e parti di implementashon di tur esakinan, traha un tiki mas serka ku e skolnan. Kuantu GSA tin aktualmente aktivo i kon e kolaborashon ta bai trahando den e skolnan pa ku e programa? Sa, aktualmente nos ta to kuantu? Dies. Dies GSA. Ok, cual cu en principio bo ta bisa ta tiki, pa motibo cu si bo bay awor cu nos tin dies scol, dus e ora bo ta haña bo cu ne ora na cada scol bo ta haña bo cu dos GSA. Ok, e scolnan ta acepta e GSAnan grandi, bon, bunita, ok, pakico? Pasobra anan ta esunnan cu ta bay guia e scol den e proceso. Ok, manera Swinda kabi menshoná tambe, lokual ku ta hopi bunita djakidanan di e skol saludabel ku bo ta mira ku e no ta konsentrá solamente riba e mucha, ta konsentrá tambe riba e dosentenan, riba e maestronan i tambe riba e mayornan. Pasobra hopi bia nos ta bisa komo maestro bo ta bisa si ami no ta sinti mi bon, Mi no por sigui brinda e mucha e kalidat bon tampoko. I bo ta haña bo tambe ku e maestronan tambe ku ta, manera nan ta bisa ta uitgeput, nan tambe ta kansa, nan tambe ta fada, nan tambe tin ku, nan tambe tin nan problema. Anto den ora bo ta mira tòg ku e skol saludabel tòg tambe kinanan ta hasi aporte riba nan tambe. Dus kaminda ta bay yuda nan tambe, pasobra si nos kier pa e muchanan engrandesé, Ok, i nos ke pa e muchanan bira bon, nos nos tin ku zòrg pa e riba tambe ta ok, tambe ta bon, fuerte, anto kaminda ku nan por sigui brinda e e e parti di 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 salud, dus e e e salud den su totalidat pa e muchanan. Anto dor di esei e e programa aki ta asina bunita, pasobra e ta pasa manera nan ta bisa, e ta pasa manera un liña, e ta pasa den tur kaminda. Dus tur kaminda ku bo mester e bo ta bo ta bin topa kuné. Bo ta bin topa ku parti dje programa aki. Anto esei ta lokual ku e mensahe tambe ku e GSAnan ke trese na e skolnan, bisa nan mak boso no ta boso so, ok, tin e stakeholdersnan efonan, ok, tin mas hopi NGOsnan ku por yuda, ku kier yuda, pero laga nos yuda bo guia boso n'e ora e proseso kon nos ta hasi n'e ora pa nos yega n'e meta. Komprende? Pasobra por ehèmpel bo ta baña bo ku un skol ku E parti di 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 pesten ta bin hopi dilanti. Ante, anto dado momento bo ta bin yaba ku ne ora ku e skol ke bai bringa ku nan. Dus den e sentido ku oke kon mi ta bai paka nan esaki, kiko mi ta bai hasi. Anto ki bo ta bai haña ne ora ku nan ta kuminsá piki yen kos pa bai, no pero esaki ta traha, no pero esaki ta traha, no pero esaki ta traha. Anto na final bo ta bezig seis, shete luna pero nada funciona. Comprende? Anto mientras tanto cu bo ta bisa pero warda, nos tin e profesionalnan efonan cu si sa kico a traha, dicon no acerca nan, laga nan guia nos, laga nan yuda nos, anto si e no funciona mes cerca nos, punsa nan ok, kico ta pone cu e no ta funcionando? Comprende? Pa mi por duna un ehempel chikito, cu nos a make mei cu un scol cu nan a bay traha riba e. riba e proyecto di pesten. Ok? Anto ke a pasa ku e docentenan a kuminsá pasa den ful e proceso, anto dado momento e docentenan a kuminsá na spanta pasobra lugá e pesten baha el a subi. Anto nan a keda manera, no, pero e koki no por, nos no por sigui traha asina aki. Ok? Anto ora nos a yega nos a bisa nan no, e peso no a subi. Ta bo sa bira mas konsiente. Nos awoki bo tin ku bai habia for e otro. Kiko ta tenta, kiko ta ter. Ok? Kon mi ta bai pak an esun mas fuerte, ok, i kon mi ta bai pak an esun mas suave. Comprende? Anto ni ora, ora nan a bira mas konsiente, ta bisa nan, e muchanan tambe bo sa hasi mas konsiente awo. Anto despues dje nan, bo a mira un daling, dus un bahada formal. Anto e nan ta lokual kaminda ku nos a bisa, laga e profeshonalnan sali yuda, pasobra nan ta e fonan, nos tin nan e fonan. Anto esaki ta e bunita di e skol saludabel i esaki ta e bunita di e GSAnan ora nan drenta den e skolnan, anto ku nan por yuda begeleid ful e proseso. Sigur. I tambe den e GSA nan no ta solamente hendenan ku ta spesialisá den esaki, ta hendenan ku tin multidisiplinario. Mi sa ku den parti di Giovanni ta un di nan ku ta traha den parti di edukashon hopi mas gericht, pero nos tin hendenan tambe ta ku ta nutricionista. Dus tin hendenan ku ta den diferente field. Boso ta haña ku esaki ta trese un extra added value pa ku kon e implementashon ta bayendo? Sigur ku si. Pakiko? Pasobra nan tur be tur kos ta bai tambe riba a base di e skol kiko e kier. Ok? Anto den e kaso aki bo ta bisa un skol ku ta bisa ey ami ke traha riba e parti moveshon, anto den ora bo ta aserka e e GSA ku ta mas ku dediká e den, mas spesialisá e den. Anto laga e por yuda den ora. Si un skol bisa bo no ami ke traha riba e parti di sosial emoshonel, bo tin hendenan di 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 trahadornan sosial ku ta GSA. Dus e ora bo ta bai seka nan. Dus e ora bo ta bisa bo bo ta haña ayudo di tur banda, tur kanta. Anto esei ta bunita no. Dus ku e GSAnan ta sali fo'i tur kaminda. Sí. Mi ta haña hopi importante ku a menshona esei ku despues di e análisis ku ta wòrdu hasí na inisio pa e ku e programa, anto di e skol mes ta bepal unda òf ki temanan ke bai reg nan mes in. Pero kon largu eigenlijk e análisis prosedura ta tuma pa un skol, vooral un skol nobo? Ora ku nos a kuminsá tata tin nuebe skol kasi onderzoek, dus ora bo tin un data basta basta grandi, dus ora ta tuma basta tempu ku ayuda di CBS, ayuda di APD-DVG tambe nos por hasi e análisis di data i despues e aña siguiente nos ta bolbe hasi evaluatieonderzoek òf un skol nobo a bini, anto esei ta un tiki, dus bo a mester den un luna asina Bo por traha bo mismo analis, ana, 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 ay Dios. Análisis. Yo tin idea riba esa. Anto, anto tambe bo verslaglegging. Anto, bedoeling ta bo tin ku bai riba un manera hopi nauwkeurig i zorgvuldig om ku e data. I bo sa pa bo ègt ta, bo bin tambe hopi serio over na e skol. Paso nan ta konfia bo juist e, e, nan komo Grupo di meta, dus e e muchanan, e e maestronan, pero tambe e mayornan di e muchanan di dies pa dies diesdos aña mas o menos. I ya, e ora ei tòg e verslaglegging ta bai bèk na skol. Anto asina bo sa oké, e presentashon di e resultado ta wòrdu hasi na e schoolteam ful. I asina nan ta bai wak, oké, kiko ta resaltá, no? Dus ki ta resaltá di kada tema, no? Nos tin ocho temas den Skol Saludabel. E manera Gio a bisa, bo tin voeding, bo tin sport en, voeding en mondgezondheid, bo tin sport en bewegen, bo tin sociaal emotioneel, bo tin hygiëne, fysieke veiligheid, bo tin relaties en seksuele, seksualiteit, bo tin roken, alcohol, drugs, bo tin natuur en milieu, anto mediawijsheid. Dus e ta eigenlijk diferente areanan ku ta toka e skol, anto ku skol ta bisa oké, Osea, nos ta ripará ku un voorbeeld riba voeding, goh, toch a sa di hopi ku e muchanan no ta kome mainta, ontbijt, òf nan ta kome tiki groente ku berdura. Nos ta bai wak toch si nos por pak aan e tema ei, anto ken tur nos mester. Pa pa nos cuminsa e proceso. Pero no lubida e no ta asina cu nos ta bin cu algo nobo, e scolnan ya caba ta haci hopi, no? Riba tur tema, riba voeding, riba bewegen, riba riba social emocioneel, roken, alcohol, drugs, tur cos, anto ta locual nan ta haya importante e momento ey cu ta sali fe e onderzoek, nan ta bisa esaki ta locual e scol ke carga, anto e scol ke sigui bay cune. Anto ora ta bira algo di e scol cu e Tema ei ta bira algo ku e skol ke traha riba dje ku ta nan ta haya prioridat number un, anto ku nan meta ku ok, aki un aña nos ta bolbe hasi un onderzoek, anto esei ke ben ku eigenlijk tin kambionan den e sifrasnan, no? Esei ta e parti di e bunita ku bo no ta solamente hasi un analise, pero tambe e resultado y onderzoek, pero bo tambe ta wak ok con e proceso ta cana, ken tur bo mester como stakeholder of cu ta bezig caba cu e school, anto con pa versterk e parti ey. Dus e no ta cuenta di nos ta bin cu atrobe extra werk, e ta gewoon bo ta aansluiten. Aansluiten riba kiko e school ya caba ta haci y nan ta haci basta cos. Numa locual nos experiencia ta, nan ta haci hopi cos, pero tin ora Tin asina hopi kos ku tin ora bo tin ku yuda nan strukturá pa bisa oke, pero ki resultado i ki impakto e tin riba e kambio di komportashon di muchanan. Einan tin ora, no tur ora eigentlik esei ta helemaal duidelijk, anto nos por duna sosten di e parti ei. Pasobra si no bo ta keda riba solamente hasi yin interventies, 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 pero eigentlik E goal ta pa bo tin gedragsverandering tambe, no? Y Gio a bisa algo hopi bunita, no? Cu un dado momento ora bo ta traha riba gedragsverandering, di repente bo ta bira consciente cu, epa, e ta parse bira tin awor ki un problema asina mas grandi, siento cu eigenlijk esey ta un rato un high peak, anto ora poco poco bo ta wak, ok, ta bin un cambio den Sí, e no ta un bedoeling cu nan ta haciendo algo fout den dje, ta gewoon cu bo ta expand e understanding over di e tema cu bo ta mene, ok, warda, e ta mas erg di loke nos a verwacht, cu mi ta sigur e GS a por ta lo tabata sa esey caba, pero e bedoeling ta pa e school siña e procedura aki y mi ta haña hopi bon tambe cu durante e implementacion ta wordo haci, dus ta cuminsa cune, cu ta keda monitorea anto evalua si mester tin ahustenan mester wordo haci, no? Dus y wora cu e cambio. Y tin scolnan tin posibilidad di mientras nan ta wak cu nan ta biniendo cu resultadonan cu nan ta desea pa cambia anto incorpora mas temanan at the same time? Sí, esey ta pasando. Dus manera cu Swinda bisa awor, Nan ta haciendo hopi caba. Dus, pero ki ta pasa? E no ta structura. Anto ne ora dado momento bo kier pa mas tema bini, pero mi kier pa e worde structura tambe. Comprende? Anto ne ora bo ta bisa, ok, si mi ta bezig kinanan, mi ta bayendo bon kinan, dus ne ora mi ta bin cu e otro tema cu ta sluit aan riba dje, anto e otro tema pasobra eigenlijk bo ta bisa, tur e temanan cu bo ta usa den scol saludabel ta temanan cu ta sluit aan riba otro. Ok, por ehempel, awor nos por duna ehempel di e pesten ku ta kai bo sosial emoshoneel, pero na e mesun momento bo tin e parti media hei tambe ku ta kai den dje, pasobra bo tin e pesten tambe riba media, riba media. Dus e ora, i tur asina ei, despues bo tin e parti di bewegens tambe ku ta kai, pasobra muchanan ku no ta move adekuado tambe ta wòrdu gepest, bo sa anto bo ta bisa tur kos t'ei pasobra tur ta mara na otro. Anto kiko bo ke hasi dado momento? Bo kier pa e kore bunita. Anto ora bo struktur'el, anto ora bo ta bisa bo ta pasa den tur di nan bunita asina. Dus e ora tur e temanan ta sluit aan bek riba otro. Anto esei ta lokual ku ta bunita di dje ku kua tema bo kier bin kuné, Bin kuné, nos ta yuda bo, pero ban strukturá esaki, anto despues pa nos por kuminsá pega e otro temanan su tras, anto kaminda ku bo ta bisa oke, na final bo ta bisa ey, mi tin un skol saludabel, pasobra pa bo bai karga eigenlijk pa bo bai wak kaba bo no ta bai kaba ku un skol saludabel. Des den e sentido ku e no ta e ta algo Imposibel pa bo bisa ku mi skol ta shen por shento saludabel. Comprende? Anto eigenlijk esei tambe ta e bedoeling kaminda ku bo ta bai wòrdu guiá pasobra normalmente bo tin konstant bo tin mucha nobo nan ta drenta. Oké? Konstant bo ta bai tin gedragsverandering, bo ta bai tin otro pensamentu, mayornan tambe ta drenta ku un otro pensamentu, maestronan tambe ta drenta ku un otro pensamentu, bo tin ku bai kambia ful esei atrobe, dus tur eseinan ta bai keda konstant. Simplemente si bo tene strukturá, den ora outomátikamente ta kana un poko hopi mas bunita. Sigur. Y mi ta pensa tambe pa e scolnan cu a cuminsa vanaf e momento di pilot, zo'n 10 plus jaar geleden. Di boso experiencia, Swindy cu Giovanni, con boso a wak cu e generacionnan ta cambia tambe den e tipo di comunicacion cu bo tin cu e mayornan, e tipo di comunicacion cu boso tin cu e maestronan y e muchanan? E mentalidad tambe ta cambia. Y mi ta pensa un punto importante cu Gio a menciona ta cu ban bisa e pesten lo a bay di algo cu ta wordo si Físicamente riba schoolplein por ehempel y awor aki cu e TikTok generation y Instagram ki cune Tur cune si. bo e unico manera cu bo ta haya preu ta ora cu nan ta na cas cu e telefon por ta den nan man of riba social media e ora bo ta bay wak cu e ta mas erg. Dus e hobennan por ta ervaar cierto conan cu ta hurt nan den ora di school pero ora nan bay cas nan tene online ainda ta sigui pasa. Dus con e ervaring ta bayendo cu e changes nan? Di generashon. Ami por papia di sopa ta djeu, tambe por duna su un di e skolnan ta ta riba un tema di social emocioneel. Anto meneer Gia geeft aan toevallig awor ki nan nan ta bezig tambe riba incidentenan ku ta pasa na skol no, ku ta hopi riba media e e forma di peste pero tambe exclusion no. Anto e ora ei mi ta kombersa ku e skol anto mi ta bisa nan okay tog Tur kos tin di haber ku relaties, pero tambe tegelijkertijd e e e e parti kon bo ta bo ta bai om met elkaar, maar ook tegelijkertijd kon bo ta sinti i kon kon bo ke sinti pa e otro. Pasobra e e moda ku nan ta hasié ta e momento ei riba media. I e ta algu ku tòg den e último añanan komo ku mundialmente e mundo di teknologia digital ta un tema hopi importante ku por tambe por afektá e salud di e muchanan, dus emoshonal òf soshal. I esei nan skolnan tòg ta haña ku òf muchanan ta keda hopi largu riba e devicenan, esei tambe por tin. Anto ora ta bin tambe, ya, e por tin konsekuensia tambe pa e parti salud físiko, dus bo wowonan, pero otro kosnan tambe. Anto einan bijvoorbeeld bo por wak un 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 ya un soort di beweging no ta bin hopi ultimo añanan ku ta un mundo ku eigenlijk nos tambe tin ku adapta nos mes na e mundo anto pero vooral wak oke kiko esei ta significa pa nos por proteha nos muchanan of kiko esaki ta significa e mundo digital e mundo di tecnologia nobo kiko esei ta significa pa asina nos ku maske nos ta di e oude garde pero tambe nos por yuda anto tambe drenta den e mundo pa comprende anto wak Unda tur e muchanan aki ta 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 move den dje. E mundo e mundo aki ta bai asina lihé i esei ta un di e puntonan ku mi sa ku nos tin ku wak tambe den nos temasnan di media wijsheid pa wak oke kon nos por link natuurlijk met di andernan, welbevinden, welbeing en so. Pues esei ta un di e partinan ku e mundo aki ta bai asina lihé ku kada rato tin algu nobo. Meneer bo ke hasi onderzoek riba dit, ma ya kaba mañana tin otro kos. I i tegelijkertijd u e e e por benefisiá e muchanan, e pasobra e ta un mundo ku por yuda ku siñamentu ku tur esena, pero e tin un banda tambe ku bo tin ku tene kuidou, pasobra e muchanan ke por drenta un bepaalde manera ku tambe por ta peligro peliger pa nan. Anto sin sa ku nan ta kere por ta ta hopi inosente. Dus einan, den e parti protekshon einan tambe ta gespreknan ku nos tin ku e skolnan, kon nos por tambe den e parti skol huntu ku mayornan kon nos por protegá e muchanan aki. Dus no ta solamente e parti abuso ku bo ta tene awendia, dal mucha ku tenta, pero awor aki na e parti digital tambe. Ku tambe ta drenta den e mundu di e muchanan aki i kon nos por yuda nan pa nos nan tambe wòrdu protegí. I mi ta kere tambe e media dependency. Mi ta kòrda un pregunta ku eigenlijk nos a risibí tokante di skol saludabel ora ku mi ta kere hende a wak ku mi a graba ku mi ta na esun di skol saludabel ta kon skol saludabel ta bai manehá pa prevení ku muchanan ta bai ta kompletamente dependiente di media. Mi ta kere loke e persona ta ta kier men ku Hopi biaha dor ku bo tin awor ki e chat GPT, bo tin ku nan ta haña tur kos online via Dòkter Google, mira nos ta bisa, pero nan no sa kon pa bai un bibliotek anto bai buska informashon via di un buki na bibliotek. Kon nos por bai eigenlijk yuda e generashon aki? Bo sa, e ta, e ta, eigenlijk bo ta bisa bo no por stòp e. Ok? Si mi hasiel e difísil pa nan, di un otro banda mi ta hasiel e kaweta pa nan. Anto ora mi hasi e kaweta pa nan, e ta bira mas peligroso. Pakiko? Pasobra mi ta bai kuminsá inventá. Awor, si mi mustra bo, siña bo e kaminda korekto pa hasié, Bo ta bay haciele mas cauteloso. Pakico? Pasobra bo ta den dje, pasobra ta algo cu bo no ta bay stop. E e e e media bo no por bay stop e. E ta bayendo asina lihe. Ok, dus manera locual cu Swin a bisa. Pero tin asina tanto caminda tambe den dje, pero si mi mustra bo e caminda corecto, bo no ta bay haña chens pa bay n'e otro banda pasobra e caminda corecto ta sigui guia bo di un corecto pa e otro corecto, pa e otro corecto, pa e otro corecto, pa e otro corecto. Anto esey ta eigenlijk, si bo wak bon, esey ta eigenlijk e wega cu tin den media. Ok, dus por ehempel, si mi ta bezig, mi ta mi ta daba un voorbeeld, si mi ta bezig cu un cu un les, mi ta bezig cu matematica, ok, of mi ta coy e parti di movecion. Mi ta bay wak, ok, ki movecionnan mi por haci riba usando elastiek. Ok, mi ta wak e movecion, bap ta sali un otro movecion mas riba elastiekenan, mi ta bay enan. Bap ta sali un otro movecion mas riba elastiekenan, mi ta bay enan. Bap ta, pero tur ta keda mesun caminda. Bo comprende? Awor, si mi coy un direccion malo, Ok, kiko ta pasa? E ta mustrami un otro mas malo. Un otro ko malo mas ta bin e banda. Un otro ko malo ta bin e banda. Entonces kiko ta pasa? Mi ta drenta mas dip den dje. Mi ta drenta mas dip. Anto p'esei mi ta bisa ta hopi importante pa bo por guia nan, pero guia nan riba e proseso korekto. Pa nan keda verdip nan mes, pero den e manera korekto. I no desviá. So, bo no ta bai par'el. Dus e media ègt e ta bai e ta bira difísil pa par'é. E muchanan eigenlijk den nan pleno di kresementu nan ta dependé di adulto. Anto importante ta e adultonan ta esnan ku tambe por tin un impakto grandi den bida di e mucha. I manera nan ta dependé di un device òf e social media juist ta un manera kaminda ku den nan kresementu nan mester di nos komo adulto un maestro, un mayor, un edukador, ken ku ta, no, un sportleider, wie dan ook, ku por juist guia nan tambe den e aspecto aki. Y e ta, e ta, osea un di e puntonan hopi cardinal, no, ora bo trata di promocion di salud, ta pa e muchanan aki sa cu nan por conta riba un adulto, nan por expresa nan mes cu adulto, nan por bisa, ok, bo sa, meneer Giovanni, bo sa, mi a wak cierto cosnan riba internet, pero con bijvoorbeeld un adulto por bisa, ok, mi ta bay wak hunto cu bo, pero kico nos por haci hunto? En bes di Bo a bisa yega spanta strafnan. Anto einan tambe p'esei den e área nobo, e era nobo aki, e último añanan di media, ta e ta pidi di nos komo adulto tambe pa nos wak oke kon nos por reakshoná riba e muchanan aki ku ta drenta e mundu aki anto yuda nan riba e kaminda korekto. Anto e ta bisa di nos tambe kon nos attitude mester kambia pa bisa oke no spanta ora ku nan sa Cierto cosnan nobo cu tin cu nos por ta no sa, pero juist bay sam sam cu nan. Anto asina nan por habri tambe bisa ok, bo sa hunto nos ta bay wak di e caminda corecto con nan mester. Anto esey ta hopi importante riba e parti ey cu muchanan por conta, muchanan por bo sa reken op, he, anto muchanan por bin cu nan expresion, nan por bisa nan mening, nan por trece nan preocupacion, en bes cu di bia no tin niun hende, anto e ora ey bo ta bay busque net den media, anto esey por ta un peliger tambe, por, no mester, no, por. Claro, anto e sens ban bisa di safety ke muchanan ta haña ku nan por expresa tur esakinan si nan tin curiosidad den algo ku e mayornan of e profesionalnan, maestronan tur ta sta open pa e preguntanan aki, pasobra si bo no duna nan un contesta, nan ta bay busca otro caminda pa haña e contesta i anto por ta e informacion ku nan ta haña no ta vol correct tampoco. Dus. Un escolnan awor ki nan ta bay organisa den e tema ey, sociale emocional, nan ke organisa un encuentro cu e mayornan. Anto mas bien pa wak, ok, kico e mayornan juist sa over di e mundo aki, anto kico e muchanan sa bijvoorbeeld. Anto mi ta benieuwd con e mayornan lo reacciona, no? Dus den e cuadro tambe riba henter e incidente di con bo bay om cu e digitale wereld. Y bo sa pa nan juist como prome educador pa asina tambe nan ta mas involucra den e bida kico nan e muchanan tambe ta bezig cune. No, great, tremendo. Mi ta hopi contento eigenlijk cu School Saludabel ta eigenlijk asina actief y pa tambe personanan cu no sa kico ta pa nan compronde cu un School Saludabel manera Gio a bisa cu no ta un cos cu bo ta yega ba logra ok done. E ta un cos cu continuously bo mester keda traha riba dje pasobra bo tin cu adjust met de tijd, bo ta keda monitorea, bo ta keda evalua ok kico ta cambia nan ta bini, por ta bay tin temasnan nobo cu ta bini den School Saludabel nan tambe cu met de tijd bo ta bay implementá nan ku e ahustenan ku tin mester kada bes pa hasi esaki un logra pa ofresé e e muchanan eigenlijk, e edukadornan, e mayornan tambe un mihó kalidat di servisio, di bida, anto e gezonde leefstijl eigenlijk ku nos kier pa e muchanan krese kuné pasobra e ta eigenlijk preventief werk. Si nan sa e hábitonan desde awor ki na e edat yòn e ta yuda nan ta Hóbennan i adultonan tambe ku mihó kalidat di bida, mas saludabel tambe. Bo sa ki tambe ta bunita di esaki ta ku foral awoki ku bo tin hopi dje skolnan ku tin dosentenan kapasitá pa duna e temanan aki. Kiko ta pasa ku bo tin hopi bia bo ta haña bo ku e mesun dosente di klas ta esun ku tin ku duna rekenen, Taal, lezen, handvaardigheid, tekenen, dus e tin ku duna tur e vaknan. Oké, anto kiko ta pasa ku e esaki ta bira gewoon manera un un e parti di e saludabel ta bira gewoon manera un un tema e dia ei. Anto bo ta papia un rato riba dje, that's it. Pero awoki hopi dje skolnan tin dosentenan di movishon i salud. Anto esaki ta haciel un poko mas, nan ta bisa bo ta pone un poko mas enfasis pakiko pasobra E dosentenan aki ta studia riba e parti di movishon i nan ta studia tambe riba e parti di gezondheidseducatie. Anto ora bo papia di e parti di gezondheidseducatie, bo ta bolbe toka tur e temanan ku Skol Saludabel ta trese bek dilanti. Dus e parti di roken, e parti di veiligheid, e omgaan ku otro, e sosial emoshoneel, dus tur e temanan. Dus den ora esei ta haciel un poko mas fásil pa e skol, pasobra den ora Bo tin un docente cu ta pasa den tur e klasnan cu por duna, cu por trece e mensahe aki over y bo ta ripara den ora cu ora e scol bay over na roken en alcohol, genotsmiddelen, nan ta yele vanaf eerste te cu zesde. Dus den ora e docente ki ta pasa den cada klas, Anto e ta duna e les i bo ta mira ku e les no ta keda eenmalig, pasobra e ta un proseso. Dus bo ta wak e ta duna les e siman aki di roken en alkohòl, otro siman ainda e ta riba e tema, aki dos siman, tres siman ainda e ta riba e tema. Oke, anto esei ta hasiel ku bo ta yuda mes bo skol Tambe ku e parti di e e skol saludabel bo ta yud'el tambe bo ta engrandesiel i bo ta hasiel bo ta pone manera bo ta pone mas enfasis riba dje. Anto i i i no ku bo ta bai pone tur e peso n'e ora riba e dosente so, pero e dosente tambe ta keda hunga ku e e tema ful e siman, mientras tanto ku bo tin e spesiales ku ta bin ku ta dediká riba e tema. Ful riba e tema, e ta verdiep su mes ku e muchanan riba e tema, anto asina e dosente ta keda hunga ku e tema ful e siman. Anto esei ta hambe ta hasiel e mas bunita, dus ku bo tin e dosentenan aki di Movishon Salud. Semper nan tabata tei, pero no tabata tin e espasio pa nan por a traha riba dje. Anto awoki Skol Saludabel a yuda nan tambe buskando e espasio aki. Ok, pakiko? Pasobra nos ta mira nan ta e dosentenan hopi mas li, hopi mas serka ku nos por traha ku nan, mirando ku ta e temanan ku nos tin, ta e mesun temanan ku nan ta usando. Anto ne ora nos a bisa, ok, kiko a boso mester ne ora pa yuda boso traha ku e tema aki? Anto e nan ta kaminda ku a bin ku un enketa pa nan, mustra nan, ok, bisa nos unda boso ta pega. Kiko boso mester unda skol saludabel por yuda boso. Anto, basá riba esei nos a kuminsá haña hopi informashon for nan. Ok, ami no tin sufisiente ora, kon mi ta bai hasi el? Ok, nos lo trese dilanti ku ora nos tin gesprek ku e skol. Ok, otro ta bisa bo, ok, ami mester mas informashon, unda mi por haña informashon? Otro ta bisa bo, yuda mi ku un método. Ok, antes esei ta kaminda ku nos a ripará ku mayoria di nan a bin ta pidiendo informashon a base di un método. Un komprendé? Pasobra manera bo a kabi bisa ke media bo ta subi, bo ta kohe yen informashonnan, pero welke es de juiste? Un komprendé? Awor si bo tin un método, bo sa ke método aki a pasa ful un omweg. Promé ku el haña un stèmpel di aproof. Dus bo sa ku bo ta bon bezig. Anto nan ta kaminda ku nos a kuminsá bo sondia, ok, kiko ta un método ku por yuda nos, ku por yuda nan. Anto den e direkshon ei nos a bin, anto nos a bin yega na e ora na un método ku yama leefstijl. Leefstijl, lifestyle, ku ta un método ku a bin fo'i Merka, usá na Hulanda, tradusí i Ful Europa ta us'ele, ful Merka ta us'ele. Mester tin algu bon den metodo ei ku tur hende ta us'e. Anto ne ora nos a bisa pakiko nos tin ku keda afó si e wil ta inventá kaba, anto ora nos a pasa dor di dje, pasa den dje, anto bo ta mira ku ei e ta guia bo. Pa den e komende ban bisa sinku, dies añanan. Kiko ta deseo? Minister, minister a bisa e ta desea pa tur skol bai over na skol saludabel. Ok? Anto mi ta kere e ta un deseo di nos tambe. Dus si nos por yega tur skol bai over na skol saludabel, bo ta bisa bo tin un komunidat hopi mas salud. Ok? Pero no ke no ta imposibel, e ta posibel. Pero bo tin ku ègt traha p'e ora. Anto mi ta kere nos tin e toolsnan eigenlijk en prinsipio pa traha p'e. Mi ta kere nos tin e toolsnan. Mi ta kere esei ta un di e metanan ku ègt ku nos ku ku sigur sigur ku e GSAnan ta focus riba dje no. So tur skol ta hasi algo ku ta saludabel, no? Algo. Dus esei di e parti comemento, esei psicosocial, mental, awor e mental ta hopi in den hopi skol. Dus bo ta trata health tambe, bo tin e parti di droga, alcohol. Dus tur hende ya caba, tur skolnan ya caba ta haci algo. Y por ta tin skolnan ya caba ta bisa, ok, nos ta hopi bon bezig, nos ta sigui bon rumbo, pero otro banda semper nos ta willing pa duna sosten y versterk. Bo sa unda ku mester. I uiteindelijk, manera mi ta bisa, e meta komun ku nos tur tin ta uiteindelijk pa nos wak tur e muchanan por krese den un luga Aruba ku talbes nos ta bisa, ho, bo sa, nos a invertí den e bida di e muchanan aki huntu, anto nos por wak e frutanan. I wak un kos mi kier agregá no ku di e parti aki ku e metode i tambe e guia ku tur e aspektonan i tambe mi koleganan di jeugdgezondheidszorg ku ta e verpleegkundige artsnan ku tambe ta ku tambe ta wak hopi siñaleer siñala diferente areanan di salud vooral psicosocial overgewicht noem maar op hè. Dus ora e bo por wak tambe oké kiko ta e kosnan e vooral e riesgonan pero tambe e e temanan ku ta resaltá. I un kos ku nos ta hasi ku ora muchanan tin dies, diesun aña asina nos ta hasi e onderzoek i mi a lesa tambe den e onderzoek basta grandi di GGDH Hulanda ku TNO ku otro partnersnan ku muchanan di diesun aña ora bo sa nan estado di salud kon nan ta esei ta un eigenlijk esei ta Ban bisa ta duna bo un direccion caba cu con ora e mucha tin bini tres aña e mucha kinan por end up. Dus e e diesun aña toch ta un un edad cu nan a ripara cu ta hopi importante pa sa con nan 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 estado di salud ta. Anto esey tin hopi ta premira tambe con nan ta sigui. Y ya y prome cu nan bira diesun aña bo kier tambe natuurlijk inverti for nan e cero aña no pero esey ta duna bo indicacion. Y ora cu mi a lesa e parti ey, e publicacion ey, mi ta bisa ok nos tin cu toch wak e muchanan cu ta desaroyando bayendo pa bira e teenage fase y cu nan ta drenta teenage fase y cu nan ta drenta e fase di adulto. Anto esey ta hopi importante anto den cada fase di nan bida ya algo por cambia pero manera mi ta bisa ken nan mester pa asina por tei pa nan un cas, un scol, un comunidad pa asina e muchanan akinan por sigui ya desaroya. Sí, no mi ta haña tremendo e trabou ku bosan ta hasiendo multidisciplinario pa nos kuminsá kuné i tambe e fact ku. Hopi skolnan tòg den nan mesun manera ta trahando, aunke esunnan ku no ta den parti di skol saludabel, pero tòg ku nan ta purba pa hasiel riba nan mes. Pero pa skolnan ku por ta no ta forma parti di skol saludabel, na unda nan lo por tuma kontakto pa sa mas informashon, sa kon nan por kuminsá e kontakt pa bai forma parti di skol saludabel? Nos ta bezig, anto Gio ku mi otro koleganan di GSA ta bezig ku e Facebook. Anto pa ta Gio bo por bisa algu di e Facebook alvast? Sí, nos ta, actualmente nos ta bezig cu e Facebook, anto caminda cu nan por meld nan aan, dus cu nan loke bay over riba un school saludabel. Anto e intencion ta tambe di e Facebook ta tambe pa nos por share informacionnan, no? Dus share informacionnan kico otro scolnan tambe ta haciendo y tambe duna oportunidadnan na e scolnan tambe pa nan expose nan mes tambe kico nan ta bezig cune. Ku manera dus pasobra hopi bia bo ta haña bo e skol ta bezig ku algu anto ku bou nan a logra algu pero yu no sa anto dado momento nos ta bisa no share e informashon laga otro skolnan wak laga otro skolnan manera nos ta yama e kijk af oke pasobra tur lokual ku ta bon nos ke kijk af oke dus e no mester bira algu ku ku e ta bisa e ta bira no dimi e ta dimi e ta no. Nkomené paso e ta algo bon mes bo tin ku shere. Anto ora ora e ta di bo, anto bo tin ku sinti bo proud, orguyoso ku otro ta hasié. Nkomené pasobra nan a kai kaf algo bon fi bo. Nkomené? Anto esei nos ta bezig ku e Facebook, anto mi ta kere di e nannan tambe nan por kuminsá hasi petishonnan ku ku nan ke bai over na skol saludabel, nan ta manda nos e emailnan ku tur eseinan, anto ne ora pa nos wak ne ora oke kon nos ta bai kuminsá traha riba esaki. Nos tin un email adres tambe, gsaschoolsaludabelaruba at gmail punt com. Of ja, dus esei Semper nan por manda un mail tambe. Sigur. Mi ta sigur ora ku e Facebook ta kompletamente kla. Ku Instagram, no? Si. Si, i Instagram tambe. Ku Departamento di Salud Públiko, nos podcast di Chasing Health, nos no make sure pa kompartí esaki pa skolnan por tin un bo sa informashonnan mas èkstra si nan kier manda nan preguntanan, si nan kier tuma kontakto verder ku nan tin informashon pa por hasi esaki. I mi ta kere pa nan por Tambe di spuntra feedback pa wak ta unda ta algo ku nan por bai traha na dje tambe pa por yega i kontinuá ku nan mesun skol saludabel i nos ta spera ku den de komende jaren tambe ku tur skolnan di Aruba lo por ta parti òf por ta un skol saludabel pa por nos yuda e generashonnan ku ta bini ku lo zòrg pa nos ora nos ta bieuchisnan tambe. Pero semper por puntra tambe no ku di bianan ke bai den e proseso pero nan por puntra ku nan ta bezig ku un tema Anto por ta kon nos por duna sosten tambe pa e tema di e skol ei ku nan ta bezig kuné, tambe por haya mas kontenido. Dus esei tambe tin otro banda ku nos ta sera por ku no bo no bo no ta mèld, bo no ta no esei asina tampoko. Eksaktamente. Si, anto tur kos ku ta ber ku salud nan por semper yama nos òf si nan nan kier un un hende pa bin aportá pa duna un un charla òf un training òf kiko ta no òf sosten. Nos ta willing tambe pa duna e parti ei. Anto ora di einan nos por wak oke kiko verder. Sí, mi ta kere. Ta trata di salud, no? Salud, promocion di salud. Dus ei ta un kos, un tema hopi grandi. I e programa aki ta un un programa ku ta promocion di salud. Dus den tur area e ta, eigenlijk tur kos, no? Ku ta trata riba diferente area e ta trata. Dus. Nos por duna e sosten ei tambe. Sigur ku si. Mi ta kere tambe e karanan di e personanan ku ta traha den skol saludabel no ta un kara deskonosí. Mi ta kere swinda hopi dje skolnan sa ken swinda ta, nan nan sa kiko jeugdgezondheidszorg ta, nan sa kiko e CMGSA-nan ta i si nan ta deseá mas pregunta tòg ku het is een kwestie van vragen lo por yuda pa wak unda lo por duna un sosten na otro pa make sure ku nan ta Progresá nan ta hiba nan skol na unda por ta anan tambe ta envision di hiba nan skol. Dus e no ta un kos obligatorio, pero graag kunnen we elkaar gewoon helpen, ami ta bisa. No, mi ta spera ku tur e personanan ku ta na kas a haña sufisiente informashon. No lubidá si boso ta deseá di mas informashon ku Skol Saludabel ta bai tin nan mesun Facebook o nan Instagram den futuro. Nos ta make sure pa kompartí una bes ku esaki nan bai live. Dus lo ta great. I si ta deseá mas pregunta ku lo por Ieder manda e email of lo por yama tambe, mi ta bisa yama na Departamento di Salud Publico pidi pa e seccion di Jeugdgezondheidszorg. Zorg, JGZ, y nan por comparti mas informacion di unda bo por ya tin contacto cu Swinda of e mede colegasnan cu ta traha den Skol Saludabel. Si, hopi hopi danki Gio, hopi hopi danki Swinda. Mi ta aprecia cu boso por a bin na Chasing Health comparti un tiki mas di esaki y mi ta sigur cu e mayornan, e maestronan tur cu ta tune in nan lo ta contento cu boso ta yuda boost nan tambe y duna nan sosten den esaki. Yes. Danki na boso tambe. Pa tur hendenan ku ta deseá mas informashon no lubidá bosan por manda nos riba Chasing Health un DM hasi boso preguntanan si nan ta gericht pa Gio si nan ta gericht pa Swinda tambe nos lo zòrg pa kompartí esaki. I nos ta hopi hopi danki na Skol Saludabel pa a join nos in mi ta sigur ku esaki no ta e último bia tampoko nos lo make sure pa sigui promote anto siguiente bia nos ta bin ku un skol laga nan papia tambe i pa e mayornan tambe ku nos kier duna sosten na abo Como mayor e maestronan y e muchanan tambe na cas. Esaki tabata Chasing Health y nos ta topa boso siguiente bia. Feliz anochi! Danki.